Kas sa läheb Olafi teemisse mingi YouTube-videosse või? See on väga hea mõte, Noora. Kas sa nagu mingi Londonist või? Filmib lambist mingi tegevus. Filmib lambist tegevus. Kas oli pihkel? Rihkel. See oli pihkel, järelikult. Mingi venna kaudu ma olen kuulnud inimesest pihkel või? Või see mõttes ongi nagu... Kas sa siit tuues lõpult? Tšuu, ma pidin 428 olema, aga... Mul crashis seal poole tunni jooksul kaks korda, see on täiesti toon mandiruum. Ma olen praegu 428, ma teen enda seda muusika videoliku crack videot praegu. Ja ma vaatan, et siin tuleb kaks eraldi videot. Nagu. Üks on lihtsalt see muusika videolik, see main osa. Ja siis ma viskan selle järele kõik, mis üle jääb. Ja see on, jah, ma ei... Tea, kas seal oli introt või jah. Jah. Nii, Helari. Kuida... Okei. Okay. Kuidas sa tunned, et sul... I like to make music that moves people. Bitch. Hey. I like to make music for the people. What shoes she got on? They just fuck. That's why your shoes are raggedy. Moves people. Twerk, clap, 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 clap that ass, bitch. Shake that camel toe, let me see them pussy lips. Billy Ray Cyrus. Smash Mouth, Billy Ray Cyrus. The Office, my favorite band, The Beatles. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Sada nuga või? Kelva 9 ja kelva 6 vahemikus tõenud kõik kuritel. Teeks statistika. Aga mis kõrge, meie kuritega ka? Meie pool üks ka teha. Teine on muu põle. Põle vees, selle sildi ära üldse. Võtta täna lihtsalt mingi 3 keelu märki kuskil lihtsalt. Siit me saab. See on lihtsalt tehi saanud. Ma literally ei saanud välja ja ma oleksin lõksus siis. Ripples. Damn, looking ronitav.